Mungkin ini yang terakhir sebelum masuk Ramadan. InsyaAllah kita akan fokus mengkaji tentang seputaran mengkaji tentang seputaran Sya'ban dan Ramadan. Malam ini sesuai dengan hasil ru'yah oleh tim Ru'yah NU di 4 titik, kita berarti sekarang berada pada malam ketiga Sya'ban, di mana bulan Sya'ban dinamakan dengan Sya'ban. Sya'ban dari Sya'bun. Sya'bun atau Syu'ubun maknanya cabang. Syu'uba wa qabaila, manusia bercabang-cabang, bersuku-suku, berpuak-puak. Dinamakan Sya'ban karena bercabang-cabang kebaikan dalam bulan ini, sehingga bulan ini banyak manusia lalai karena diapit oleh Rajab di belakang, Ramadan di depan. Jadi karena orang fokus ke Ramadan, sehingga dua dalam bulan Sya'bannya letak kebaikan-kebaikan yang Allah berikan. Dan dalam satu riwayat daripada Imam Bukhari, bahwa Aisyah pernah menyebutkan ma ra'aituhu aksar siyaman minhu min Sya'ban. Aku tidak pernah melihat Rasulullah paling banyak berpuasa setelah Ramadan pastinya, kecuali dalam bulan Sya'ban. Mungkin untuk lebih membuat kita bersemangat ketika menjalani bulan Sya'ban, ada beberapa peristiwa terpenting umat Islam yang terjadi dalam bulan Sya'ban. Ini sebagai pengingat. Pertama, peristiwa tahwilul kiblat. Maksud tahwilul kiblat, pemalingan arah kiblat. Karena kita tahu bersama sebelum bulan Sya'ban, bulan Rajab, 1 tahun sebelum Nabi hijrah ke Madinah, Allah mengundang Rasulnya, baginda Nabi Muhammad, untuk melakukan Isra' dan Mi'raj. Salah satu oleh-oleh atau kado yang dibawa pulang beliau itu pensyariatan salat. Pensyariatan salat selama 1 tahun pelaksanaan salat di Makkah, Rasul masih menghadap ke Baitul Maqdis. Ketika melaksanakan aktivitas salat di Makkah, mungkin Rasulullah biasa-biasa saja. Tapi lain cerita ketika Rasulullah telah hijrah ke Madinah. Di Madinah ada satu komunitas masyarakat keturunan Yahudi yang mereka hidup berdampingan dengan kabilah Aus dan kabilah Khazraj. Dua kabilah Aus dan Khazraj, kabilah besar yang mendiami kota Madinah. Jadi karena di Madinah ada komunitas masyarakat Yahudi, tentu saja Baitul Maqdis itu adalah tempat suci mereka. Jadi Rasulullah tiap hari menerima ejekan, disindir, diganggu. Apa juga katanya Islam ajaran baru, tapi dalam beribadat masih menghadap ke tempat suci kami. Sehingga Rasulullah merasa risih lah jabatannya. Jadi dilecehkan, disindir. Katanya Islam ajaran baru, tapi masih menghadap ke tempat kami. Rasulullah punya keinginan Allah memalingkan kiblat ke Ka'bah Musyarrafah. Sehingga dalam sehari-hari Rasulullah karena saking mengharap dipalingkan kiblat, beliau setiap hari selalu memandang ke arah langit, berharap Jibril turun membawa kabar gembira tersebut. Sehingga apa yang Rasulullah lakukan setiap hari diabadikan Allah dalam Al-Quran di surah Al-Baqarah, dalam ayat yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim, qad nara taqalluba wajhika fis sama. Kami, kata Allah, nara, kami melihat, taqalluba wajhika fis sama, engkau selalu membolak-balikkan pandangan wajah kamu ke arah langit. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, kami pasti akan mengalihkan kepada engkau wahai Muhammad
kiblat yang membuat hatimu ridha, hatimu senang. Walli wajhaka syatral masjidil haram. Itu peristiwa pertama yang penting yang terjadi dalam bulan Sya'ban. Tahwilul kiblat, dalam bahasa Arabnya pengalihan kiblat dari arah Baitul Maqdis ke Baitullah atau Ka'bah Musyarrafah. Karena peristiwa itu terjadi ketika Nabi masih dalam masjid, maka masjid yang ada di pinggir kota Madinah dikenal dengan Masjid Qiblatain. Karena di masjid itu turun wahyu pengalihan kiblat. Kemudian peristiwa penting yang kedua yang terjadi dalam bulan Sya'ban yaitu Raf'ul A'mal. Raf'ul A'mal artinya diangkatnya amal hamba untuk dilapor. Dalam Islam ada beberapa kali laporan amal. Ada laporan harian setiap sore dan pagi, ada laporan mingguan setiap Senin dan Kamis, ada laporan tahunan itu setiap malam nisfu Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban itu direkap semua amal hamba, direkapitulasi semua amal hamba untuk dilapor kepada Allah. Sehingga dalam sebuah hadis Rasul bersabda, zalika syahrun yaghfalun nas anhu. Sya'ban itu bulan yang banyak manusia lalai daripadanya. Baina Rajab wa Ramadan. Sya'ban itu antara Rajab dan Ramadan. Wa huwa syahrun turfa'u fihi al-a'malu ilallah. Sya'ban lah bulan diangkat amal-amal hamba untuk dilapor kepada Allah. Kemudian amalan peristiwa penting yang ketiga yang terjadi dalam bulan Sya'ban yaitu diturunkan ayat anjuran untuk bersalawat kepada baginda Nabi. Itu ayat 56 surat Al-Ahzab, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jadi tiga peristiwa penting itu yang wajib diketahui oleh umat Islam agar kita sadar bahawa bulan Sya'ban ini hakikatnya adalah bulan ulang tahun salawat. Bulan di mana Allah menurunkan syariat bersalawat untuk mengangkat derajat Rasulullah. Artinya kalau dalam hal-hal yang lain ketika ulang tahun kita memberi kado istimewa, kenapa dalam bulan Sya'ban yang merupakan ulang tahun salawat kita tidak memperbanyak salawat kepada Rasulullah? Maka tidak berlebihan Rasulullah dalam sebuah hadis riwayat Dailami menyebutkan bahawa Rajab syahrullah, Sya'ban syahri, Ramadan syahru ummati. Rajab itu bulan Allah, karena bulan di mana Allah dalam bulan tersebut memerdekakan banyak sekali hamba daripada api neraka dan membebaskan mereka daripada semua dosa-dosa. Dan Sya'ban kata Rasul syahri, bulanku, karena dalam bulan tersebut Allah mengangkat derajat beliau dengan diturunkan ayat yang menganjurkan tentang bersalawat. Maka karena itu dalam kesempatan bulan Sya'ban kita mendaki untuk menggapai ridha Allah, sehingga bila dalam bulan Sya'ban ini kita isi dengan kebaikan-kebaikan dengan niat tujuan untuk mendaki ridha Allah, insya-Allah dalam bulan Ramadan kita tinggal memetik hasil. Maka apa yang disampaikan oleh salah seorang ulama salaf, Rajab syahruz zar'i, Sya'ban syahru saqiyz zar'i, Ramadan syahru hasadid zar'i. Rajab bulan bercocok tanam, Sya'ban bulan menyiram tanaman yang telah ditanam, Ramadan bulan memetik atau memanenkan tanaman. Artinya kebaikan itu diawali ketika Rajab, bukan ketika masuk Ramadan. Malah dalam kitab Lataiful Ma'arif disebutkan bahawa ulama-ulama salaf dahulu ketika masuk bulan Sya'ban mereka sudah melakukan peningkatan aktivitas ibadat. Dalam kitab disebutkan idza dakala Sya'ban inkabbu alal Quran. Inkabbu memang bahasa Aceh gegomroh pilih-pilih. Jadi kalau Ramadan mulai dari Sya'ban kah? Karena peningkatan aktivitas ibadat. Itu harapan
supaya kita dalam bulan Syaban ini mempergunakan kesempatan sebaik-baiknya, di samping memperbanyak salawat kepada Rasul. Salah satu daripada harapan para ulama menganjurkan kita memperbanyak salawat di bulan Syaban agar kita diberi keberkahan dapat meniru akhlak-akhlak mulia Rasulullah. Itu sebenarnya hakikat daripada memperbanyak salawat. Ketika kita sering bersalawat, sering mengingat Rasul, pasti akan tumbuh rasa cinta kepada beliau. Rasa cinta kepada beliau tentu akan diiringi dengan mahabbah yang kuat, cinta yang kuat yang mampu mengantarkan kita kepada mengikuti jejak-jejak beliau. Dengan kita memiliki akhlak-akhlak yang mulia sebagaimana Rasulullah miliki, walaupun tidak sama persis, insya-Allah ketika Ramadan masuk, kita dalam beribadat penuh dengan kekhusyukan, penuh dengan rasa rasa khidmat. Artinya ibadat Ramadan itu bukan hanya sebagai bentuk rutinitas tahunan semata, tapi kita jadikan sebagai wahana ataupun ajang untuk memperbaiki diri dan untuk meningkatkan kualitas ibadat kita daripada tahun-tahun yang lalu. Begitu sebahagian daripada cerita ataupun gambaran tentang bulan Syaban. Kemudian karena kita tidak lama lagi akan menjelang bulan Ramadan, ada beberapa pelajaran yang ingin kita sampaikan berkaitan dengan masalah puasa. Kitab yang kami bacakan malam ini sebenarnya kitab yang biasa kita baca, cuma kita lompatkan halaman. Sebenarnya lanjutan pelajaran malam ini masih berkenaan dengan rahasia di balik salat. Gerakan-gerakan salat, apa rahasia rukuk, rahasia sujud dan sebagainya. Tapi karena ini menjelang masuk Ramadan, tidak salah bila kajian kita lompatkan bahas tentang masalah puasa agar kita memiliki ilmu berkaitan dengan puasa ketika masuk bulan puasa nanti, insya-Allah akan menghadapi dan menjalankan puasa dengan khidmat dan khusyuk insya-Allah. Jadi kita baca saja. Pertama, berkatalah musannif nafa'anallahu bihi bi ulumi fid darain, bab yang ke-6 tentang rahasia daripada puasa. Bersabda Rasulullah sebagai bentuk menceritakan daripada Tuhannya. Ketika disebut qala Rasulullah hikayatan an rabbik, ini maksudnya hadis qudsi. Rasulullah berkata dalam sebuah hadis qudsi, kullu hasanatin bi asyri amsalihah. Setiap perbuatan baik itu bandingannya dengan 10 bandingan hingga 700 gandaan, kecuali puasa. Sesungguhnya puasa untukku, kata Allah, dan aku yang akan membalas dengannya. Jadi salah satu keutamaan umat Nabi Muhammad digandakan amal kebaikan. Kalau umat sebelumnya satu perbuatan kebaikan dibalas 1, tapi umat Muhammad paling kurang dibalas 10. Malah bukan sebatas 10 sampai 700. Tabuk amal kebaikan dah bubut 700 balah, naik teruk 700. Kecuali yang hana tahu atau yang hana tepu dumnala balasan puasa. Karena puasa nubuh oleh Allah hanya kelun dan lun yang balah. Artinya urusan lung balah ya. Ana gepu-depu apa tanya, ana gepu-depu apa tanya dumnala ke balah oleh Allah. Dan dalam hadis yang lain Nabi bersabda bahawa dalam ibadat puasa bau mulut orang berpuasa saja di sisi Allah lebih wangi daripada bau kasturi. Artinya harus betul-betul be babah orang puasa, be sisa makanan. Beda be babah dengan be sisa makanan. Dia nak tinggal boiting ke masjid la ruang igo, yang ke be babah orang puasa, be ke masjid, be boiting yang bermurni be babah, yang atyab indallah daripada bau kasturi. Kemudian syaitan, kata Nabi, syaitan itu masuk dalam manusia melalui jalan darah. Maka agama memerintahkan kita untuk menahan lapar, untuk mempersempit aliran darah. Artinya nafsu syahwat kita membara
ketika aliran darah lancar. Sebab dia lancar kan, duha lancar. Termasuk membangkitkan hasrat nafsu seksual tanya. Maka ketika tubuh tanya tak tahan lapar dengan cara berpuasa, jadi aliran darah sedikit terganggu. Jadi jalan jalur untuk tamang syaitan macet, ana lancar. Jadi cara tubjih dengan berpuasa. Maka karena itu Nabi pernah mengingatkan isteri beliau Aisyah, dawimi qar'a babil jannah, ketuk selalu pintu surga. Pintu surga giu ketuk sabiri Nabi ba Aisyah. Ya pintu rumah dah depan kita ketuk, pintu surga ngempu dah ketuk jaro antruk renong anak. Dia tanya oleh Aisyah bimaza, gimana cara ada ketuk pintu surga? Berkali Nabi biljum, dengan menahanlah lapar, atau dalam bahasa lain dengan puasa. Kemudian Nabi juga dipegang dalam hadis yang lain, seandainya laula anna syayatin yahumuna ala qulubi bani Adam la nadharu ila malakutis sama. Seandainya syaitan itu tidak berkeliaran di atas hati anak cucu Nabi Adam, manusia itu mampu memandang kepada alam malakut yang ada di langit. Tanya miohana bergentayangan syaitan baate itu nyan jit takalan alam malakut hana terhijab. Karena yang menghijab tanya handa takalan aras Allah, handa takalan alam-alam gaib, handa takalan kursi, handa takalan qalam, yang memandum adalah dosa dan syaitan yang menghijab tanya. Maka berpuasa adalah sarana untuk membantu manusia dalam rangka memecahkan syahwat. Ada beberapa motivasi katanya untuk mempersiap diri menghadapi puasa. Karena ketika menjelang Ramadan perlu persiapan-persiapan. Di samping persiapan kesehatan, persiapan spiritual dan juga persiapan mental. Karena katanya hana ilmu, hana dadepu Allah ke obral kebaikan dalam bulan Ramadan, yang mungkin mental tanya kurang siap untuk memperbanyak ibadat dalam bulan Ramadan. Tapi karena ilmu kata depu, ternyata dalam hadis-hadis disebutkan Allah mengobral kebaikan rahmat yang luar biasa dalam bulan Ramadan. Kita memiliki persiapan mental untuk menghadapi menyongsong bulan Ramadan dengan cara memperbanyak amalan-amalan kebaikan. Dalam kitab Sahih Ibnu Khuzaimah ini beliau hidup di abad ketiga dan abad menjelang masuk abad keempat Hijriah. Berarti kira-kira hampir setelah masa Imam Syafi'i. Beliau termasuk ulama yang banyak meriwayat hadis, dan ada satu kitab hadis yang beliau kumpulkan diberi nama Sahih Ibnu Khuzaimah. Dalam Sahih Ibnu Khuzaimah disebutkan ada riwayat daripada Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi salah satu sahabat Nabi yang berasal dari negeri Persia. Dalam riwayat tersebut disebutkan Rasulullah berkhutbah pada akhir hari Sya'ban. Artinya urang megang. Yang batang Aceh urang megang menjelang masuk Ramadan, Nabi nak khutbah ke masyarakat watanyan, yang isi khutbah Nabi, ya ayuhan nas, wahai para manusia, qad adhallakum syahrun azim syahrun mubarak. Tidak lama lagi kamu akan tiba bulan yang agung, bulan yang diberkahi, bulan yang dalam bulan tersebut ada satu malam lebih baik daripada 1000 malam. 1000 malam berarti 83 tahun. 1000 bulan bukan 1000 malam. Lebih baik daripada 1000 bulan, 83 tahun. Rasulullah menyebut bulan Ramadan dengan 3 sifat. Biasa kalau banyak sifat menunjukkan kepada mulia. Tanya menyelenan mulia. Dalam bahasa Arab, tradisi orang Arab lagi yang sesuatu yang mulia biasa banyak nama. Ramadan ada nama Syahrul Mubarak, ada nama dengan Syahrul Azim, dan ada nama-nama yang lain. Itu menunjukkan Ramadan bulan yang agung. Yang ingin kami sampaikan yang selanjutnya yang maksud di sini, ja'alallah siyamahu faridah wa qiyama lailihi tatawuan. Man taqarraba fihi bi khaslatin minal khairi kana kaman adda faridatan. Artinya Allah mewajibkan dalam bulan Ramadan siang hari berpuasa, adapun qiyamul lail ibadat malam dengan sembahyang hukumnya sunat bukan wajib.
Siapa saja yang mendekat diri kepada Allah dengan satu kebaikan dalam bulan Ramadan, sama seperti orang menunaikan ibadat fardu. Artinya buat sunat tapi buat dalam bulan Ramadan, kedudukannya sama lagi buat fardu di luar Ramadan. Man adda fi faridah, barang kata ditunai buat fardu dalam bulan Ramadan, kaman ada sab'ina faridah, sama lagi dapat buat 70 buat fardu di luar Ramadan. Jadi dalam Ramadan sabah fardu lagi 70, sabah sunat lagi sabah fardu. Bandingan antara buat fardu dengan buat sunat, derajat jih sabah buat fardu derajat jih 70 derajat buat sunat. Ni sembahyang perle 2 rakaat sama lagi ni sembahyang sunat 70 ke 2 rakaat. Yang bandingan. Kan 70 rakaat, 70 ke 2 rakaat. 2 rakaat ni sembahyang fardu, derajat jih nyandung jarak antara sunat dengan fardu. Jarak antara sunat dengan fardu derajat jih 70 kali. Yang di luar Ramadan, dalam bulan Ramadan kedudukan fardu gepeiklam oleh Allah. Tabah fardu dah bubut lagi 70 buah fardu di luar Ramadan. Buat sunat dah bubut dalam bulan Ramadan, sama lagi buat wajib di luar Ramadan, nyandung gelipat ganda pahala yang luar biasa dalam bulan Ramadan. Kemudian Rasul juga nepegah Ramadannya adalah bulan kesabaran. Kapan dumbuh sifat Ramadan? Syahrul Mubarak, Syahrul Azim, Syahrul fihi laila khairun min alfi syahr, alian Syahrul Sabar. Pahala sabar kapasi surga. Alian Syahrul Muwasah, bulan untuk berbagi. Dalam bulan Ramadan ni nak peduli, bulan peduli, berbagi, nak santunan ke yatim fakir miskin. Dan bulan Ramadan nepegah Rasul Syahrun yazdat fihi rizqul mukmin, bulan yang bertambah rezeki orang-orang beriman dalam bulan tersebut. Kan nambah sifat pada Ramadan. Man fatara fihi saiman kana maghfiratan lidzunubi. So mantang yang memberi makan orang berpuasa dalam bulan Ramadan, yang gepampun bagi dosa-dosa jihli Allah dan gebi kebebasan daripada api neraka. Dan ada bagi orang yang memberi makan ke orang puasa dalam bulan Ramadan, gebi serupa pahala lagi yang gebi ke orang puasa tersebut. Maka usahakan dalam bulan Ramadan bersedekah ke orang-orang yang tak kira takalan secara lahir puasa agaknya berkualitas. Kalau orang yang suluh, orang yang kalut, yang kira-kira hanya agak pelalai puasa, kenan bila dalam sedekah. Sebab misil pahala yang kejut tengok. Dalam sedekah ke orang yang ada pelalai puasa dia teput, berarti dia yang merumpak 5% kaki tengok pilih 5. Punya tajuk ke orang yang gejaga puasa, giat somro ke pada tempat ibadat, gejak pada tempat suluh, gejak pada tempat kalut, gejak pada dayah, hanya agak pelalai-lalai roh ke teput, giat pelalai puasa, dengan kemungkinan besar pahala agaknya puasa agaknya berkualitas. Berarti puasa agaknya berkualitas, pahala lebih le. Dan sedekah ke agaknya gebi lagi pahala agaknya rempak, nyala rempak le je tayang. Amana mufhum dalam hadis. Sehingga sahabat bertanya kepada Rasul, ya Rasul, kamu kan hana mandum kaya, kiban tak nak sedekah tapi makan ke orang puasa kadang mudra di golong 4 sahur dan kiban tak nak bi sedekah ke go. Ro de sahur 4 na lo. Rasul Rasul gebi li Allah pahala yang sama ke orang yang beri makan ke orang berbuka puasa, walau satu butir kurma, walau satu teguk air, walau sekedar untuk perasa susu. Ni beloju sebelah ni wajib bangun ni ko. Kajib biro 3. Apa dah? Am 4 balas. Air dah belau 2 bah. Belau tak apa. Ni wajib bangun ni ko. Belau kurma 2 ni. Juk ke ngan ni. Kero ni. Yang sebagai motivasi dalam menyongsong Ramadan. Kemudian ada satu lagi yang ingin kami ingatkan, dan ini tidak menjadi kebiasaan masyarakat Aceh. Dalam hadis Salman disebutkan, perbanyak olehmu dalam bulan Ramadan 4 perkara. 2 perkara engkau mencari ridha Tuhan dengan 2 perkara tersebut, dan 2 perkara yang kamu sangat membutuhkan 2 perkara tersebut. 2 perkara yang untuk kamu cari ridha Tuhan, pertama syahadah, naik saksi bahawa tidak ada Tuhan kecuali Allah, dan memohon keampunan kepada Allah.
Dua perkara yang kamu sangat butuhkan, iaitu memohon syurga dan berlindung daripada api neraka. Maka dalam bulan Ramadan ada satu zikir yang diperbanyak untuk membaca, yang ini tidak menjadi kebiasaan di tempat kita, tapi di belahan dunia yang lain seperti di Yaman, Hadramaut sudah menjadi kebiasaan masyarakat di sana, iaitu ketika menjelang berbuka mereka duduk melingkar seperti kita ngaji pada malam ini, membaca ramai-ramai asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah, kemudian membaca nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Dan bukan hanya menjelang berbuka, sampai malam setelah tarawih, habis baca zikir-zikir tarawih sebelum bubar juga baca bareng-bareng bersama. Entut long kirim ba Tunggu Rajab zikirnya tinggal ke kirim-kirim lang grup do, tinggal di praktek di rumah dengan keluarga menjelang berbuka saat mustajabah doa. Tanya uronyo karena kecanggihan media sosial, le masyarakat yang menjelang berbuka sibuk posting makanan. Ya kan? Mandumnya. Sehingga rumah-rumah tungku bilangnya. Padahal tabut lang kitab ta'lim. Salah sabah yang menghilangkan keberkahan makanan. Ketika tengok pajuh buat tempat ramai, ikalan le orang lain yang mengundang selera orang lain tapi tidak punya uang untuk membeli. Yang makanan ali berkah. Pajuh mi, udung lobster, bineh jalan. Seorang lewat dapur lah mana mengai yang gadah keberkahan. Hana harum makanan, hana harum pajuh, tapi hana le barakah. Kira-kira menyota pajuh bineh jalan ikalan le orang lame gadah barakah. Tak posting makanan dapat media ikalan le cukup ramai lam ring. Gadah barakah yang jauh terus. Yang lewat bak jalan dua lepet gadah barakah. Dapat FB yang tonton 100 200 sampai 1000 sampai 5000 dengan tanya bak FB. Tak kira menyo dua le tukang ikalan legop je ke hati gadah barakah. 5000 orang kalan hati hang gadah barakah. Kehanya posting silakan, tapi meno baiknya yang utama. Nyata kedi nak posting ai tun sheet. Meno cara ji. Hoi le anak dan bermoh, si betul le gosip. Habis betul, kali betul, kali bala-bala komen. Nyo kira-kira 5 minit tu kena azan, puduk api-api. Baca wirid benar. Baca wirid benar, baru ketika azan baru tak berbuka. Nyan tabat saah mustajabahan. Menjelang buka saah mustajabah letak urang lalai. Sibuk orang lain. Tengok kan? Nah ladum. Mina nak masak alam makanan tengok nak bermoh menjelang kena maghrib. Tengok kena maghrib tengok karu nama dapur. Nah nak siap lam makanan. Yang bisa buat macam tu. Kabeh. Kemudian yang perlu nak sampaikan lam tentang maqasidus shaum. Yang perlu supaya kitanya mengerti tentang maqasid puasa. Maqasid puasanya nak dijelaskan le salah seorang ulama Izzuddin bin Abdissalam dalam kitab beliau yang berjudul Maqasidus Shaum, tujuan dan manfaat daripada berpuasa. Ada 7 manfaat daripada berpuasa. Pertama, raf'ul darajat, untuk meningkatkan derajat hamba. Tujuan Allah ke syariat puasa tanya untuk berpuai derajat. Tahdali tujuan puasa untuk berpuai derajat. Nah hadis riwayat Bukhari Muslim, idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah. Pada tamang bulan Ramadan kebuka pintu syurga oleh Allah, wa ghulliqati abwabun nar, dikunci pintu neraka, wasufidati syayatin, dan gebelenggu syaitan-syaitan. Jadi pencariatan puasa tujuannya adalah untuk meningkat derajat hamba. Dijelaskan oleh Izzuddin bin Abdussalam, maksud gebuka pintu syurga iaitu geumpamakan untuk memperbanyak taat. Dalam bulan Ramadannya makna gebuka pintu syurga. Kan lagi tanya puha pintu rumah tak tulak urang tamang. Tamang-tamang je barang kata pintu. Kemenan makna gebuka pintu syurga, geyu pula buat taat yang menjadi penyebab tanya untuk tamang syurga. Dalam bulan Ramadannya walaupun buat taat hanala tak dapat buat, tapi ganjaran yang dijanjikan luar biasa le, sehingga menjadi faktor untuk terbuka pintu
surga. Maksud kunci pintu neraka iaitu meminimalisir maksiat dalam bulan Ramadan, yang karena ada meminimalisir maksiat sehingga menjadi faktor untuk terkunci pintu neraka. Maksud dibelenggu syaitan, diputuskan daripada bisikan-bisikan syaitan. Kan mana syaitan garanti. Banyak khilafiyah ulama dan pegah maksud garanti nan bisikan-bisikan syaitan ke orang yang berpuasa terhalang. Bam dia tanya hana tak puasa, nafsu tanya membara kerana le makanan. Jadi bisikan syaitan cepat tertangkap. Ini sinyal ji putus becut. Ai rempak sinyal 4G, rempak sinyal di bawah 3G lah. Jadi hantar tangkap bisikan-bisikan syaitan. Mam yang naurun tayang, yang gelom tayang jauh jelek. Naurun tayang malam bulan Ramadan lega terjadi kejahatan, bersih pegah kaga belenggu syaitan. Ketahuilah bahawa yang mendorong manusia untuk berbuat jahat itu 4. Pertama, hawa nafsu internal. Kedua, syaitan insi, syaitan jinni yang eksternal. Yang ketiga, hubbud dunia. Maka dalam hadis hubbud dunia ra'su kulli khati'ah. Cinta kepada dunia itu sumber semua kejahatan. Jadi yang dibelenggu cuma satu, syaitanul jinni. Adapun hawa nafsu, syaitanul insi dan hubbud dunia bergentayangan bebas. Maka wajar terjadi kejahatan. Sebab sumber faktor-faktor yang mempengaruhi kitanya untuk melakukan kejahatan masih lebih banyak ketimbang yang dibelenggu. Bukan? Ini jawapan ni. Dia banyak muskil ni. Itu muskil tengok. Mesti buka kaki ikat syaitan. Tak tahu orang pupuk maksud. Jadi yang ikat sabar. Yang pakat maksud nak lebih tu dalam ikat dalam. Termasuk syaitan insi. Termasuk hawa nafsu dalam tubuh roh bakrat. Termasuk hubbud dunia. Kemudian tujuan yang kedua daripada diwajibkan puasa iaitu takfir al-khati'at, menghapus kesalahan. Bahkan pensyariatan puasa ini takfir al-khati'at, menghapus kesalahan, karena dalam hadis Bukhari Muslim Rasulullah bersabda, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Orang yang melaksanakan puasa secara imanan wa ihtisaban. Iban maksud mana imanan, tak imani, tak yakini bahawa kewajiban puasanya Allah yang wajibkan. Yang mana imanan, tasdik. Mana ihtisaban, berharap pahala. Nasib mana ihtisaban, ikhlas. Pina maksud ihtisaban, berharap pahala. Jadi barang kata puasa Ramadan, meyakini Ramadannya puasa haji wajib wajib oleh Allah dan mengharap pahala daripada Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah ampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Kemudian yang ketiga, tujuan daripada puasa adalah kasrus syahwat, menghancurkan syahwat. Karena dalam sebuah hadis yang sangat terkenal ketika berlangsung akad nikah, Nabi menyebutkan, ya ma'syarasy syabab man istata'a minkumul ba'ah. Hai orang-orang muda, so yang kamu memiliki kesanggupan untuk kahwin, termasuk kana jelame kana mahar, fal yatazawwad fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Man lam yastati fa alaihi bisam fa innahu lahu wija. Yang sanggup jelame kaki giu puasa, karena dengan tak puasanya bisa menekan syahwat. Jadi dalam hadis tersebut jelas bahawa sebuah fungsi puasa kasrus syahwat, untuk menekan syahwat. Karena lapar dan haus, dahaga yang bisa menjadi sebab untuk menghancurkan syahwat. Kemudian yang keempat, tujuan daripada syariat puasa taksirut sadakat, memperbanyak sedekah. Memang ada buka penjelasan yang tempoh. Gimana maksud pilih sedekah? Masa puasa jika penyebab untuk memperbanyak sedekah. Dijelaskan oleh Izzuddin bin Abdissalam, karena orang berpuasa ketika merasa lapar, dia akan teringat bagaimana orang yang tidak memiliki bekal merasa kelaparan, sehingga dia akan termotivasi untuk memberi makan kepada orang. Sebab dalam pepatah Arab kan, innama yarhamul usyak man asyak. Berarti
Biasanya yang memiliki perasaan sayang kepada orang yang sedang dilanda rasa rindu, orang yang pernah merasa bagaimana rindu. Tengok, mi hantam pernah tatuk rindu, pegang hendak rindu, alah rindunya rindu je. Mana tahu juga. Boleh ke rindunya rindu, karena ada hendak pernah terasa rindu. Mungkin ayah hendak pernah tak merantau, telepon yang ayah. Long kangen geran pajan dijak bandar nak tahu long ni bandar. Kangen apa? Kangen je 60. Karena tengok hendak pernah terasa. Jadi innama yarhamul usyak man asyak dalam pepatah Arab. Yang bisa menaruh kasihan kepada para perindu, orang-orang yang pernah merasakan rindu. Jadi artinya orang yang pernah merasakan kelaparan hanya mereka yang merasa kasihan kepada orang yang lapar. Maka dengan disyariatkan berpuasa, ketika tengok tak bisa tergambarkan bagaimana letih bak terhadapi kelaparan dan haus, kita akan merasa kasihan kepada orang-orang yang merasa lapar. Dengan itu mendorong kita untuk memperbanyak sedekah. Yang maksud puasanya serasa bertujuan untuk mengajak orang memperbanyak sedekah. Karena sebagai latihan mental tanya, oh meno sedekah, oh meno rasa du. Karena dalam sebuah ungkapan yang lain, sesuatunya baru tengok kan berterasa ile. Tanya han termotivasi untuk bersedekah ke orang gasin, punya hana pernah terasa bagaimana pahitnya kehidupan gasin. Kemudian yang kelima, taufir ta'at. Tujuan daripada puasa untuk menyempurnakan ta'at. Makna menyempurnakan ta'at yaitu dengan arti memperbanyak melakukan ketaatan, sebab didasari oleh rasa lapar dan haus. Orang yang berpuasa ketika mengingat pada lapar dan haus ahli neraka, katanya akan tak perlu berpuasa ini dunia agar baik merasakan haus idih dalam neraka. Makna menyempurnakan taat dengan berpuasa, karena dengan berpuasa mengingat bagaimana ahli neraka haus dan dahaga. Gerah-gerah tanya dalam dunia, duk tanya dalam dunia, dapat dah pelalero. Tahu kan? Banjim kapoi tengah enam, alah dah betun biutun. Mengalale tak jauh rancung. Mam nyoduk dalam neraka, asyik tak jauh rancung. Duk tak dalam neraka, pelalero dia tak ada. Hanya dapat pelalero dia. Yang surga dapat pelalero. Duk gerah-gerah dalam perokun dalam dunia, nampak pelalero dan truk otak buka. Duk dan gerah-gerah dalam neraka, nampak pelalero. Jadi dengan tak ingat kiban pahit bak terhadapi duk dan gerah padahal hanya 12 jam, kiban ke dalam neraka dia ribuan tahun, terdorong tanya untuk memperbanyak amal ibadat agar baik terhadapi rasa haus dan lapar dalam neraka. Yang makna menyempurnakan ketaatan. Kemudian yang keenam, dapat mensyukuri nikmat yang tersembunyi. Karena dalam pepatah Arab nasabah ungkapan innan ni'am la yu'rafu miqdaruha illa bifaqdiha. Kenikmatan tidak akan diketahui nilainya tanpa melalui hilangnya rasa nikmat itu. Baru ada pun nikmat sehat dia sakit. Baru ada pun nikmat senang pada susah. Baru ada pun nikmat pada hanalik. Jadi ketika katanya tak puasa, terasakan berarti bak pulih gerah nikmat Allah, bak tro nikmat Allah. Mi hantam pernah terjalankan puasa, menganggapnya kan nikmat. Maka biasa masyarakat yang hana nikmat tagai laudim. Alam padung tunyo hana nikmat tagai. Padahal gebi tro, gebi pulih gerah, gebi pulih dia nikmat sit. Yang katanya ham bisa terasakan ketika mentangna payah bubekna le. Maka pergi puasa 3 ga untuk bisa mensyukuri nikmat-nikmat yang tersembunyi yang secara zahir itu dianggap bukan nikmat. Yang ketujuh dan terakhir, tujuan daripada pencariatan puasa yaitu untuk mencegah keinginan kita bermaksiat dan bermukhalafah atau bertentangan dengan Allah. Karena orang yang melakukan ibadat puasa nya gatnyan pasti dalam pikiran gatnyan pajan pajuhu pajan jeti.
hang rempok ya fikir ke maksiat. Tapi menyotro nyo gedanya biasa cenderung melakukan hal maksiat. Sebab orang yang tro nyo nafsu aktif. Nyo orang yang dia nafsu pasif. Nyo nafsu pasif nyo dorongan untuk melakukan maksiat kurang. Tapi nyo nafsu aktif nyo biasa dorongan melakukan maksiat membara. Nyo dapat logika dalam bahasa Aceh, nyo perut aduh katro yang pikiran untuk putra perut rayu. Tapi punya perut aduh dalam tro yang hampa fikir kata ayub. Minallah kira-kira. Maka jadi puasa agar mampu katanya terhindar mencegah daripada bermaksiat. Itu nama lah. Kemudian kabeh tentang maqasidus shaum, tujuan atau manfaat daripada berpuasa. Kemudian hakikat daripada puasa itu adalah menahan diri daripada menyampaikan sesuatu ke dalam rongga. Artinya menyampaikan sesuatu. Kata-kata sesuatu bila diterjemah dalam bahasa kita, apapun benda bentuk fisik yang baik angin, apapun benda yang ada wujud fisik itu disebut sesuatu. Ketika sampai dalam rongga membatalkan puasa. Kapten bat ngejungkir penyung, nyo sesuatu yang ada wujud fisik, nyo damang lang rongga penyung, berarti puasa. Itu bahalah nak puasa bu kuno. Jungkir penyung lai. Kan bu yang bergahanan. Sesuatunya apapun yang wujud fisik. Yang ana wujud fisik lagi angin, asap, ana wujud fisik. Ana upu. Culak ngejungkir penyung atau tisu, ana menumpak katan buat balik-balik tisu jungkir penyung melazat je buat jungkir. Yang batal puasa. Anian pulam purih. Ana mencei barang kapu mentang ati nama itamang lang rongga terbuka telinga, mulut betul bak kerongkongan gede, hidung, nya mata anggap ana terbuka. Yang bisa membatalkan puasa. Termasuk asap rokok pakan. Asap rokok batal puasa karena nain lang asap rokok. Bukti asap rokok nain, aci ne tarik asap rokok ne pru bak gapa putih. Pasti akan berwarna kuning. Yang tanda lang asap nain. Inyan na nikotinan injih nangnya yai tamong lam rongga tanya wate tahirup. Maka ulama berfatwa mengisap rokoknya membatalkan puasa. Tapi mengisap yang sampai itamong lam rongga. Tuna tarik eno tefu ne peliu yang apu. Di tempat dah mau dalam. Tu bacup nanti pu je dah peliu kan. Nah pu tambah lagi terasa makanan puasa saya beun amat puasa tapi makruh. Jo makanan pedu balidah. Lidah pastikan tapi biasa merasa dia terasa makanan yang ada taun. Maka rusak puasa dengan makan dan dengan minum dan dengan su'ud. Su'ud ini punya bahasa kitab sa'ud bari. Abah wazan Rasul sa'ud. Sesuatu yang dituang dalam hidung sehingga sampai ke otak, apakah obat ataupun bukan. Memasukkan benda dalam lubang hidung atau mensemprot dalam lubang hidung, nasal spray kan, mensemprot dalam lubang hidung yang dapat membatalkan puasa. Dalam bahasa Arab kan sa'ud ngentah. Sa'udnya berarti dalam medis berarti menggunakan nasal hidung. Dah pertama cairan menggunakan hidung, yang ke nasal, yang menggunakan mulut, ke oral, yang mana dah? Yang kan betul kan? Lain jurusan pak. Wal huknah juga bisa merusak puasa. Huknahnya injeksi, suntik. Huknah kita jelaskan li tungkuina mudawah bi idkhal dawa as-sa'il fit dubur. Mengobati dengan memasukkan obat yang cair dalam dubur. Pataikan lah. Yang culuk dalam dubur lagi. Pada? Dul kolak nan merek nan datang apa? Wah? Sup. Culuk atanya ubat dalam dubur untuk lancar proses broken BAB ya. Yang gun dalam bahasa Arab huknah. Tapi di sini dimaksud bukan hanya sebatas
memasukkan melalui lubang dubur. Waktu telaku al-yauma Ayub, nak kitab Nusima Ayub, digunakan lafaz huknah hari ini kepada memasukkan obat dengan wasitah injek. Dak ketian menekan atau injek. Apakah melalui jalur dubur atau jalur kulit? Maka menyuntik melalui jalur kulit, nakilah ulama menyo yang tak suntiknya ken obat-obat yang memiliki kekuatan sama seperti asupan makanan, hana pupu. Nakilahnya suntik walau hana batu puasa, nakilah ulama nanti. Memang sebahagian ulama berpendapat suntik melalui pori kerana agak anggap ken rongga terbuka han batu. Tapi sebahagian ulama bila yang disuntiknya obat atau cairan yang memiliki asupan sama seperti makanan, agak impus dah naik baju bulai euro. Tapi kerana yang diimpusnya glukos mengandung asupan sama lagi makanan, nak pendapat ulama batal puasa. Tapi nak pendapat yang berah nak batal. Katanya diimpus dalam bulan Ramadan lebih baik untuk ihtiyat qada puasa yang tinggalnya. Kalau nak sebahagian ulama berah nak batal. Kampung ya. Dan han batal puasa dengan melakukan berpanti. Pantian mubetik kan saja. Betiknya berarti cok darah kuto ba ulai, yang bekam cok darah kuto ba tubuh. Yang tam betik dan tam membekam yang han batal puasa. Demikian juga cok darah donor PMI yang han batal puasa. Iktihal pakai cilak han batal puasa. Memasukkan perkenan purih ataupun logam dalam ihlil lubang zakar yang juga hamba tu saya baik berat dalam, dan dalam telinga saya baik tamang dalam batas yang ada luar naupu baik tamang dalam, kecuali menetes dalam telinga barang yang bisa sampai kepada misanah yang radang pada kandungan kemih, bukan pertamang rat telinga, pertamang rat lubang zakar, truk tetesan air kedih bak radang kandungan kemih yang kaji kebatal puasa. Nyuhana truk ana batal. Adapun yang masuk tanpa kasat lagi debu bak jalan. Andaya bak jalan dengan ada berhabangan lewat motor pupa abe itamang lang rongga abe yang gepema hang batal puasa. Dan terdahulu lalat ke dalam rongga pada berhabai ipa lalat. Tapi bertamang geroi, baik tak bertamang hidayah. Yang meten bak lidah je taludah, tapi han taludah taud, hang enggak batal puasa. Ni tamang geroi nak upu han batal. Memasukkan air ke dalam mulut dan ke dalam hidung bila tidak berlebihan, han batal puasa. Dan makan di waktu siang dalam keadaan menduga telah masuk waktu berbuka padahal masih sore, nyata masih sore, yang bisa membatalkan puasa. Makan dan minum dalam keadaan lupa tidak batal puasa. Dia anggapnya rezeki. Tapi menantingat berhenti je. Biar mantingat tanggung tak ikan pingan tu. Istikaknya berupaya untuk muntah. Cilok jarola bah mangat muntah. Atau terbayang hal-hal yang menjijikkan mangat muntah yang membatalkan puasa. Menyamutah secara mendesak tanpa upaya dari tanya, ya batal. Jadi pertanyaan, kira orang kan biasa mabuk darat atau geek motor, gecum BAC mutah. Geek motor dalam keadaan puasa dan yakin ke pasti mutah. Ya ibadah puasa. Jawaban dia miwate geek nakasat mangat mutah. Betul. Miwate geek hana tiyala hana gekasat mangat mutah walau kebiasaan ngan mutah. Ya betul. Sebenar you contoh ji. Yang Honda nak ya be we motor undang mutah. Nah urang bakat je Honda hang ngetim. Tai motor undang. Kupun ai motor mutah. Nyam mutah batal puasa. Tapi yang motor kupun ai motor alah hang ngampu daya lain. Man mutah man. Oh ke doa be mutah. Si anak kasak yang duk mutah. Kebetulan mutah. Apa na urang mi hantam biasa ai motor, pulang ai motor masih ai kurku jak mutah. Na urang yang menang. Yang menyo kaji keadat dengan yang motor mutah, menyo hana maksud untuk bermutah, yang batal puasa. Menyo maksud untuk memutah, batal mutah batal.
Kemudian melanggar dalam ibadat puasa yang nak wajib bayar kafarat cuman sabuh pelanggaran sebagai jima, berhubungan suami isteri di siang bulan Ramadan, nyan yang wajib kafarat. Nyo selain nyan hana wajib. Cara ji, cara melanggar. Cara melanggar agar baik gugut baik kena kafarat. Ni buka puasa dengan bulan ni lah. Baik langsung nyan. Bom. JBI lah. Le JBI enggak batu puasa. Berarti dia puasa orang enggak batu. Hubungan suami isteri nyan dosa mentang, tapi hana kena apa? Kafarat ni. Tapi nyan buka langsung ngatayan yang kena apa? Kafarat. Adapun batal puasa dengan sebab yang lain seperti onani, makan, minum dan sebagainya, yang hana wajib apa? Kafarat, wajib qada. Kemudian puasa ada 3 tingkatan yang perlu juga kita bahas supaya punya niat untuk meningkatkan kualitas puasa agar tidak sama dari tahun ke tahun. Pertama, puasa umum, puasa khusus, puasa kawas. Puasa umum puasa tenggerah. Puasa khusus bukan hanya tahan makan dan minum, tapi menahan seluruh anggota tubuh daripada maksiat kepada Allah. Yang puasa kawas, jaga mata, jaga pendengaran, jaga lisan baik marit, ada yang kotor ataupun menggunjing orang. Nyo puasa kawasul kawas, nyo tingkatan tertentu. Artinya hati kita tidak pernah satu saat pun berpaling kepada selain Allah. Yang hanya orang-orang pilihan. Yang sanggup katanya upayakan tingkatan kedua, puasa kawas. Yang nak jalan untuk tingkatkan. Dia tun anggota tubuh baik maksiat. Baik galak memandang, baik tak pelalai puasa, tak luput. Yang insyaAllah kaid dapat tingkat ke puasa kawas. Kemudian salah satu adab berpuasa, hanggebi pula pajuh makanan halu. Baik balas dendam. Yang halu mana boleh bergalih. Dum yang halu geyu jaga, karena umpang yang paling gepengeh oleh Allah tak pupunuh umpang perut. Pupunuh umpang perut dengan makanan halu sampai ulak payah sintop yang paling bengeh Allah pun. Dan salah satu adab waktu tanya berpuasa, kita berasa bimbang puasa tanya antara diterima atau tidak. Baik sok-sok yakin diterima. Dan baik pesimis kepada hang diterima, tapi 50-50. Pura terima Tuhan, pura terima Tuhan. Jadi dengan rasa bimbang lagi yang sabit, yang membuat tanya punya niat untuk meningkatkan kualitas ibadat puasa tanya. Mungkin yang mentang sebagai rukun pelajaran singkat untuk mengingatkan kembali ananya menjelang tamang Ramadan. Mudah-mudahan dalam bulan Ramadan kali ini Allah beri kekuatan dan maunah, bantuan kepada kita yang mandum agar memiliki kemampuan untuk meningkatkan kualitas ibadat kitanya berlebih daripada ibadat-ibadat puasa yang tahun-tahun lalu. Sekian yang pertama dalam sesi yang kedua ni. Kita buka sesi tanya jawab. Dalam sebuah riwayat ketika sahabat tanya kepada Rasulullah, kaifa nusalli, bagaimana kamu berselawat kepada Allah ya Rasulullah? Rasul ni perintah qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Dan selawat paling pana. Kemudian juga nasyid lafaz selawat lain yang warid riwayat, datang riwayat bahawa Rasul paling negalak selawat ummi. Selawat ummi, selawat yang ada baca na lafaz ummi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Nabiil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Nanlah kira-kira nyan selawat yang paling gegalah Nabi menurut sebuah riwayat. Adapun untuk terbenar selawat, yang penting na lafaz salli, na lafaz sad dan lam. Jid salli, jid as-salatu, jid Allahumma salli, jid wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad. Yang penting benar
nya bahasa kita kan maddah salawat. Ti maddah salawat na inti daripada lafaz salawatnya dalam ucapan-ucapan salawat. Man ratusan salawat uronyo yang adalah kreasi para ulama. Artinya agama tidak melarang kita berkreasi. Tekdira nenek selawat lagi yang dianjurkan oleh Nabi, silakan. Tekdi nenek tamah, silakan. Nanti tanya tak tamah, ya Allah, kan ya Allah tak ada kun. Tak tamah kerana ya Allah yang cipta kamu, ya Allah yang atur kehidupan kamu, ya Allah yang dukang ngingkalan kamu, ya Allah yang bantu kamu. Kenapa lagi bantu menyokan bakron? Tapu panjang ngena tata menang. Silakan naupu. Selama hana unsur-unsur yang bertentangan dengan agama. Maka na salawat nariyah. Nyu nariyah sarai ke nariyah taziyah. Yang betul salawat at-taziyah. Siman tulisan at-taziyah ta kena oboh titik. Nyu gadah saboh lagi tulisan nun. Ba'zo hana titik. Hansang nariyah dah yang betul taziyah. Ta ulama Maroko tulis kata lalu ana salah ingat. Na salawat nariyah atau at-taziyah ta ulama Maroko tulis. Na salawat al-fatih. Nah selawat tibil kulub. Le tak selawat yang intijih dalam selawatnya peroken na unsur hakikat atau substansi daripada berselawat kepada Nabi. Jadi yang ketanya ajaran Ahlussunnah wal Jamaah tidak mempermasalahkan menambah ucapan-ucapan dalam mengucap selawat. Yang penting inti selawat benar. Jadi inti mukhauri kan memberi makan. Memberi makan kan tinggal berkreasi orang ladum ketika buat makanan buat tumpeng ladum hana kosmos juga buat kenan kacau juga roh hana buat buat tumpeng yang penting baju bu ladum kong kosmos dangdang aju buat dangdang kena orang tamu masing-masing timuk roh penting nabu ladum hana ham rasa gecok golah hale gebuh warna kuning bak beru hingga warna kuning kali putih buat kreasi dalam na lagi hias-hias yang berkreasi ke. Di selawat pakai letak dalam ajaran Islam danyo yang ada getulis li para ulama. Pakan para ulamanya getulis selawat yang berbeza-beza menurut pengalaman masing-masing. Nah sebagian ulama gerasakan manfaat selawat ketika kebiasakan selawat model mana. Itu lagi selawat tibil kulub yang dalam rangkaian kata-kata selawat tibil kulub na kata-kata memohon kesembuhan kan tibil kulub wadawaya nanti lang selawat mesti al-fatih lima ughliq wan nasiril haq bil haq lam selawat al-fatih naik kandung makna berarti Allah yang membuka jalan bagi sesuatu yang tertutup atau yang sulit dilakukan gebuka jalan li Allah. Mungkin li ulama yang membuat salawat al-fatih merasakan lempang udip benyan, mudah perjalanan udip benyan, sering membaca selawatnya, maka gajarkan ke murid turun temurun terus batanya yang kira-kira contoh bandingan ji. Maka le selawat lam tulis le ulama-ulama tayo malam yo di Hadramutnya masing-masing para habaib punya selawat sendiri-sendiri. Tapi yang inti ji substansi daripada selawat itu memohon salah dan salamnya guys. Na kalimat salli, na kalimat salim, na kalimat ala Muhammad, na kalimat ala Ali, ala wa ala sabi. Kan selesai. Yang substansi selawat. Lain pun anda tambah terserah dia. Mesti dengar masa musim corona. Kata mah dalam masjid si anak larang. Allahumma salli ala sayidina Muhammad. Dah tengok pakai pegawai harap dah ke Aceh je. Ya Allah ni Nabi rahmat dan salim kepada pangulai kamu Nabi Muhammad. Dan dengan sebab selawat ke beliau ni pergada bina virus corona. Tabunan selawat corona. Ina upu, ina dosa. Dosa. Sebab berkenyan bentuk daripada kreasi tanya ke. Dah saya hana unsur bertentangan dengan agama hana upu. Yang baik wateta pegat selawat ke Nabi tersebut Nabi nan sama lagi Yesus betul lisan Allah. Dalam selawat dia dah pegah ya Allah ni puak salim ke Rasul drone Muhammad yang Muhammadnya adalah titisan drone ya nah kata-kata yang bisa menjadi kufur. Tapi selama hana ungkapan dalam selawatnya kata-kata yang menyebabkan daya kufur, yang menyebabkan daya berdosa, hana bermasalah.
Oh teh musim turun belang yang dalam salawat dalam ya Allah dibetuk selawat dan salam kepada pangulai kamu Nabi Muhammad yang dengan selawat kepada beliau nepu mudah kamu nepu jiu penyakit-penyakit hama-hama dalam belang. Tabunan selawat turun belang. Mesti kira-kira menang. Anak buang. Kemudian yang kedua mana Pak? Oh kata jauh. Alhamdulillah. Ijazah yujizu ijazatan bahasa Arab. Mana ijazah meluluskan. Yang mana ijazah? Salah sebuah tanda lulus dikeluarkan ijazah. Ijazah dalam bahasa Arab bermakna meluluskan, mengizinkan. Selawat-selawat yang ditulis oleh para ulama dengan banyak tambahan-tambahan yang sesuai menurut penulis, nyana kemungkinan memiliki syarat-syarat untuk terbaca dalam kondisi bagaimana agar maksimal mendapat keutamaan salawat. Maka karena sistem metode cara baca apa yang tak bayang otak tak kena tanya, apa yang tak hadirkan dalam hati ketika tak baca lafaz-lafaz yang kau tulis oleh para ulama-ulama tersebut, maka anjurkan untuk mendapatkan ijazah. Jadi hanjit sembarangan tacok bak kertas atau bak internet langsung tak amalkan. Kadang-kadang punya ketentuan dan syarat. Syarat dan ketentuan berlaku. Nah, bak iklan mentang ditulis iklan bidaya, iup kana bungong beok. Syarat dan ketentuan berlaku. Yang atanya ngepegah legure atau ijazah ijazah. Mamnya selawat secara umum, hana payah benar ijazah gure, kag ijazah oleh Allah Taala. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi salimu taslima. Jadi selawat secara umum, kiban cara selawat secara umum? Selawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Yang selawat secara umum. Atau yang paling banyak dalam selawat Jibril sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana nak bayar tarikat. Yang tarikatnya selawat-selawat khusus lagi raja selawat. Yang hujung dia pun nak selawat lafaz-lafaz khusus yang butuh waktu 15 minit 20 minit dia baca. Yang cok ijazah. Kupu ijazah supaya mesambung tanya dengan orang tulis selawatnya melalui gure-gure tanya. Yang lembegah salah sabah fungsi kicok tarikat pakena tarikat pakena ijazah karena para ulama-ulama yang memiliki tingkatan kabetul-betul itu dengan Allah, hati orangnya dengan hati Rasul na ta'alluq na keterikatan. Lagi siro anu na kontak hati dengan orang si orang megang mi anu hanai waranto han merasa kepada makanan. Pakan na ta'alluq hati dengan anu yang galam iwo ibn Aceh. Han tuut yang tahu rinam. Han tuut kepada si megang karena anu galam teruk urmo. Yang akan ta'alluq keterikatan hati. Yang paling tahu ta'alluq hati dengan Rasulullah para aulia, karena mereka pewaris Rasul. Para aulia, para ulama-ulama saleh yang mengamalkan sunnah Nabi, yang paling tahu mengikat hati. Tanya dengan Rasul haitim mengikat. Haitim mengikat dengan gure, karena gure nak tak langsung. Maka inan ke dalam tarikat ga ajarkan. Tanya mutarikat benar gure yang bimbing penghubung tanya dengan Rasulullah gurenya. Penghubung tanya dengan Allah Rasul. Rasul penghubung tanya dengan Allah. Gure tarikat penghubung tanya dengan Rasul. Ya gure tanya hana lam terhubung dengan Rasul, terhubung dengan gure ya juga nyalam. Kalau tarikat kena gure tanya, gure tanya, gure tanya, gure tanya sampai wati. Yang salah tabah tujuan giyu bertarikat. Inspirasi bertarikatnya dalam perjalanan Isra. Maka dalam perjalanan Isra Allah gesediakan burak ke Nabi. Bahkan didampingi by Jibril. Padahal Allah sanggup untuk berperjalan. Nabi katanya lagi
apa yang dilakukan oleh yang mes singgasana Bilqis kan sana apa Ifrit kan Ifrit naziratu nah Balian kan Balian dan Nabi Khidir. Jadi sanggup man Allah sanggup dalam hitungan detik ke perjalanan Nabi kitanya ke Dehu Aqsa kepu pakai burak melambangkan syariat. Jibril melambangkan tarikat. Tanya dalam proses menuju kepada Allah butuh kepada pembimbing anjir gerod. Padahal Allah sah bisa saja sanggup Allah untuk ke perjalanan Nabi tanya lang hitungan per detik langsung ke Dehu Aqsa sidra hana didampingi oleh Jibril hana pakai burak lah. Itu melambangkan syariat, burak melambangkan syariat, Jibril melambangkan guru dalam tarikat. Kiranya inspirasi jinan. Gimana? Tawassul mungkin beda kitanya dengan pemahaman orang Salafi Wahabi. Tawassulnya kitanya mohon ke Allah. Cuman melakukan perantara dengan hamba yang memiliki kedekatan kepada Allah. So you tawassul, Allah ayu wabtaghi ilaihil wasilah. Cari kepadanya Allah wasilah, perantara. Wasilahnya bisa melalui amal. Yang nak kisah dalam hadis yang disebut oleh Nabi bahawa ahli-ahli ibadat yang hidup pada masa Bani Israel kerana salah lum yang orangnya terkurung dalam sebuah gua, pintu gua tertutup dengan batu besar. Lehadra orangnya gewasilah untuk mendapat kelepasan dari tempatnya ba Allah dengan amal saleh. Tidra gewasilah dengan berbakti ke orang si renggang bacut batai. Yang dirota ke berbakti dengan amal saleh katnya ge tawassul dengan amal saleh yang lain sehingga renggang bacut batai sampai je ke tepi. Yang dalam hadis. Jadi wasilahnya dibolehkan yang hanggebi meyakini na kekuatan pada selain Allah lagi kekuatan Allah yang syirik tapi menyata jadikan makhluk orang saleh atau amal saleh sebagai perantara selamatnya memohon kepada Allah nak buku nak syirik kita yang buat orang jawab kubu atau lagi mandung masa obat Allah hampa buat sini jawab kubu apakah nak lagi rumah mentang lebih gap hati dong karena hamba Allah yang dipandang oleh Allah ini. Maknanya dalam udip orang saleh. Long laki ba Allah kan bagaian. Yang nak upu wana syirik. Sama lagi tanya jak, maka hantar cok proposal damai langsung goli kota. Budak merumpak dengan orang yang dekat dengan wali kota. Yang kau wasilah kan. Ila agamanya guyu wasilah sin. Tari ilaihil wasilah dalam Al-Quran. Jadi orang jak bak kubu kan yak semah kubu. Nah pemahaman sebahagian kelompok dalam Islam, orang jak bak kubu seolah-olah yak semah kubu. Sehingga orangnya gepegat tauhid, na tauhid rububiyah, na tauhid uluhiyah. Makna tauhid rububiyah tapi sabah rabbun. Pu makna rabbun malik wa khaliq, pencipta dan pemilik. Berarti sama lagi Abu Jahal Abu Lahab. Abu Jahal dan Abu Lahab kenurungan diyakini bahawa Allah Malik wa Khaliq. Kita tanya Abu Jahal, "Siapa cipta langit bumi?" Allah. Tapi keyakinan Abu Jahal bahawa Lata, Uzza dan Manah akan dilakai syafaat ba Allah keutanya. Kawannya dijadikan sembahan kan Allah tu juga dilakai bantu ba Lata, Manah dan Uzza. Tapi awaknya memiliki keyakinan Allah Rabbun. Tapi dalam bertuhan hana bertuhan ke Allah tu. Jadi selagi pun makna tauhid pernyataan bahawa hanya satu. Yang mana tauhid? Satu pencipta. Di tauhid Rabbun, tauhid rububiyah. Satu yang disembah, tauhid ilahun, tauhid uluhiyah. Ipegat pembahagian tauhid laginya oleh kelompok tersebut untuk menuduh orang Islam yang melakukan tawassul. Berarti orang Islam yang bertawassul bagaknya baruna tauhid rububiyah sama lagi Abu Jahal dan Abu Lahab. Galamna tauhid uluhiyah. Maka galamna kana gesemah kubu. Tahu pegah semah kubu, ipikir lewatnya. Maka salafi kan salah fikir. Ipikir lewatnya tanya tajab kubu, tak semah kubu. Berapa ni orang jawab kubu semah kubu? Nyona syirik ke? Tak kira na yang jawab kubu semah kubu? Nyona berarti syirik. Nyona kan syirik.
Jak doktor Rajab elake ubat patai demam. Nyen yakini ubat nyan memberi taksir walau tanpa Allah syirik. Allah jadikan sesuatu sunnatullah kan. Kebiasaan Allah menjadikan sesuatu melalui sebab. Allah punya kemampuan untuk tamah manusia alam dunianya tanpa proses perkahwinan. Tapi sunnatullah melalui proses perkahwinan. Allah bisa saja gebetren ujin tanpa ruduk. Tapi sunnatullah melalui ruduk. Allah sah saja tiba-tiba muncul lamblang itu bit padi langsung je kau. Tapi sunnatullah melalui tatanam bijahilah. Sunnatullah kan. Jadi pakai ni ajib ubat karena sunnah Allah boleh melalui ubat. Berarti tajak bak doktor tak elake ubat dalam rangka untuk mewujudkan sunnatullah. Maka ketika mengkahwin, niat pertama unit mahabbah ke Allah. Maka mengkahwin unit mahabbah cinta ke Allah, karena dengan tamu kahwin akan terrealisasi sunnah Allah untuk melahirkan peradaban manusia melalui proses perkahwinan. Jadi kenit untuk mangatna jalur tak peroken telampiaskan hawa nafsu yang dibolehkan di agama. Hanya nit nombor 5. Nit mengkahwin nombor pertama mahabbah Allah. Nit mengkahwin nombor kedua mahabbah Rasul. Karena Rasul nekelang hadis tanakahu takasaru. Baca riwayat tanakahu tanasalu. Menikah dan bela anak. Fa ini mubahin bikum al-umam yaumal kiamat. Long akan lumbangga-bangga dengan umat lain orang kiamat dengan sebab le umat. Alian yang kelak baru tanit bermerempak berkah menyogebi anak oleh Allah, anak yang saleh. Yang keput tanit bermerempak syafaat menyo awai gebi anak awai mati orang kiamat tengah ji pre tanya. Lembai limang baru nit benaho tasalur hawa nafsu. Orangnya orang kahwin nyai lah yang pun. Nah ladum bakam kahwin karena katilat anggap mati BL bakam kahwin kamu awaknya kahwin baik tinggal dia. Ya hana betul ini kan. Nah ni engkai mahabbah Allah. Jadi gatut pakan yang minta ubat batai sakit untuk merealisasikan sunnah Allah karena Allah gepupulih orang melalui ubat. Saya kira bisa dipahami kan? Bang? Okey. Pertanyaan sederhana, jawaban anak sederhana. Betul. Tentang suara perempuan apakah aurat ataupun bukan, khilafiyah ulama. Sebahagian ulama menganggap suara aurat, sebahagian bukan. Kemudian kenapa saat orang inang melaksanakan ibadat sembahyang hana disyariatkan azan? Yang nak penjelasan dalam kitab, baik kitab ubud ataupun kitab raya-raya. Gepegat logika je mana? Ketika azan dia akan diperintahkan you dengar. Bolehkan azan ba orang inang secara tidak langsung mengajak orang untuk mendengar suara perempuan. Karena azan geyu tanya dengar. Malah nak ancaman-ancaman lang hadis yang ancam orang yang hana dengar azan. Bahkan azan hana bolehkan ba orang inang karena ketika suara azan berkumandang, orang yang mendengar pasti syariat lang agama orang yang tersampai suara azan untuk mendengar azan. Ketika agama memerintah mendengar azan, secara tidak langsung agama memerintah untuk mendengar suara perempuan. Yang kealasan maka urinang hana gebi azan. Beda dengan melagu. Maka urinang je melagu. Yang bolehkan agama selama hana unsur haram tapi. Alasan bolehkan karena memang lagunya wadifah urinang. Mana wadifahnya memang karakteristik urinang cik bernyanyi. Ada debek yang nak unsur harim. Maka urinang dibolehkan bernyanyi. Adapun azan hana giyu. Alasan karena bernyanyi hana perintah you dengar lah agama. Mesti nak urung lagu sampai tanya ada berkhabar biraya hana ada dengar jim lagu dosa. Mana kan? Tapi nyo azan dosa walaupun dosa raya, nak pendapat yang makruh, nak pendapat yang walaupun kan tingkat harim raya tak dia. Jadi kembali ke persoalan mana? Ketika suara perempuan tersebut terdengar, yang mana sebahagian ulama menganggap aurat, walau yang muncul dalam suara tersebut salawat.
Karena untuk dapat pahala salawat tidak mesti harus dinyaringkan suara, gemu suara dalam tempat jauh daripada orang agama mana upu. Malah lang kita fikir lagi lang yanah kan. Patai urinang semuanya maaf tapi keloro nyu gedepu na lewat uru-uru agam yang ken mahram gatnyan geyu perkecil suara. Mek rayu. Ronya le majlis-majlis nyu datang garu. Le majlis-majlis sama dia urinang meyan lem. Ya kan? Di le pimpinan majlis urinang me sondro ke takut pormoh ne sedia son sama dia bibi raya berjalan lewat lalu lalang orang agam. Namanya perbuatan keliru. Mamnya datang masyarakat garu. Mana tai pegah aju ahok ulam tu. Ini kayak itu. Jadi yang harus sadar bahawa yang perbuatan keliru. Mencara ta puken ta perbaiki baca-baca tapi pemahaman le. Tambah lagi perayuk su baca Al-Quran sih. Perayuk su baca Al-Quran menyaubi ukuran mit biasanya hana buku. Tapi yang mengganggu orang dengan sembahyang, hana kasat makruh, kata kasat mengganggu dan pasti terganggu harum. Yang harum ke baca Quran beta lampum perkaru urang tengah sembahyang hukum ji harum sarana ngenda perkaru ada kala ada pudip lagu India, ada kala ada pudip lagu Cina, ada kala ada pudip berquran. Pokoknya tujuan peganggu go. Jadi yang harum peganggu kan berquran. Man mi untuk menumpak pala hanagi ubut rakyat. Bila terdengar gerak undang. Ikamo ada meja Hadramut dalam puasa nang kuaji ya. Baca rakyat su cikana orang tham. Adi buat Quran di BO dari su mekero ra andi terdengar. Dia anjik rakyat su. Yang Melayu hukumnya katuntas, cuman mungkin cara penyampaian dalam masyarakat kadang-kadang tendensius membuat masyarakat marah. Itu lagi yang kejadian pejabat negara terlalu broken menyamakan dengan suara pu anjing kan, yang membuat masyarakat marah. Sebenarnya pengaturan volume yang ke depan ilum nangan urang Madura siro ustaznya gepegah bak lu abi mioi gampung kamu sangat cocok mengaturkan volume doa. Beda dengan Aceh kan. Ya Aceh mi tahu kampung masjid dan ke masjidnya lagai tempat sembahyang. Di Madura rata jurung na musalla. Selimang boh jurung, mesti kampungnya pada boh na jurung. Na 6 boh jurung, 6 boh musalla. Man 6 boh pakai tawa biraya tiada na doham dengar pi kerang krung garu. Kira-kira khidmat lam lagi kan? Mana kan? Yang pengakuan orang Madura yang mengaku ke masyarakat biasa pi kiai. Beragaknya menyo daerah agaknya cukup cocok ia tu volumenya. Mungkin beda dengan Dayo kadang-kadang diam na orangnya tak kaya narayu tu ide suruh main dalam rumah nak pakai tawa. Di Madura musalla BBO yang jamaah memang belah ro pi pakai tawa bibi raya. Tawa kada ikan musalla. Jadi watai musuh musiga-siga tan, maka bak orangnya sangat cocok benar aturan mengatur kan. Di tengok benda baik tendensius dia kala natural. Mungkin kesalahan Menteri Agama bak membuat perbandingannya. Inan kurang cocok. Lagi hana contoh lain bu contoh bunga saya. Karena lagi hana cocok tapi dari segi pengaturannya kan hanya di Indonesia, di mana-mana negara Islam termasuk di Mesir diatur sik volumenya. Jadi baik sembarangan. Gimana? Urinang tilawah. Tilawah mesti baca Quran. Yang baca lang majlis komunitas ro gedengar sampai-sampai inang hanapu. Oh nya hana giyu. Minyo musabakah, minyo kamu sama langa dan komite kamu mengaji mandum ulama Aceh sepakat bahawa musabakah memperlomba tilawatil Quran bagi wanita yang tidak termasuk bagian syariah. Cuman karena yang program unggulan pemerintah termasuk program rata daerah termasuk kabupaten sampai tu tingkat kecamatan ke urungnya ke Imro punya aturan dah aja. Mbak minyo sama langa malah minyo na wali santri kat laki dinane untuk ikut musabakah menyanyi inang dari awal mah ngebidin dah. Anjir mah aturan roy. Pulang dah duduk pada tempat terbuka dilihat oleh banyak orang kan, dapat tontonnya ya hukum le masalah kejadian lapangan wallahu alam. Ya hukum lagi kan.
Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim.